La, mi rakont azot in afèr dann tan zanimo té i koz, in. Na rienk moin tousèl la vi sa, in. Oté, Pièr Tong. Sa in boug koté la kaz mèm, sa. Tout zafèr i spas koté la kaz, sa mèm, li koné tout. Ah, lé sérié laba, in. La, in kou konmsa, Pièr Tong. Sa in boug i yèm madanm, in. Ou i koné Shinoi, koman i di sa ? Ali marsé makabon. Ki kalité timoun sa ? Anou kréol, i di sa, bandi, vagabon, parésé, sa mèm tifi la gèt ali gro zié. Sa mamzèl la, alor. Alor, le Pièr Tong, sé pa madanm ki mank ali. Sa, li na pa bal. Tou lé soir, li sanz modèl. Konm katalog, sa. Li vir la paz. É son sèl kamarad, sé in ti mal martin, koman. É lo ti mal martin té i koz, konm mi di azot. É té i dor si koko lo li anlèr la. Donk, li té i oi tout lo zafèr, koman i fé dovan li. A in moman doné, son maladi d'amour la monté. Bin oui, fé sa dovan li. Koman ou i vé son dégré isi i mont pa ? Lo martin, pandan 3 zour, la pi manzé ditou. Pièr Tong, li oi sa, li di, kosa la ariv aou ? Ou lé malad ? La amenn son martin dan in tant, parti oir in doktèr. Banna i di sa doktèr Volièr, sé pa Volièr, nou, nou apèl sa doktèr zanimo, nou, in. Ariv laba, amenn lo ti martin, doktèr i konstat in kou, li di, doktèr, bin, tout sak li vé, nana. Bin, kosa i ariv ali ? Doktèr i gèt in kou. Vot martin nana in shagrin d'amour. Li di, in ? Bin oui, la in shagrin d'amour, i fo li trouv in ti konpagn, koman sa i fé ? Li di, bin, fanm i mank aou, mon noir, bin, alon la rodé. La mont landroi i vann bann zoizo la. La mont ali in ti sos zoizo. In ti fémèl zoizo. La fé, hum. La mont ali in bèk roz. La rod in ti martin an lig d'amour. Boug di, bin, si sa mèm ou vé, pran sa pou toi. La domann konbien i kout. É martin i antann, é fité, konbien i kout, mésyé ? 500 fran. Boug ralé, péyé. Amenn son kaz, la di, mon noir. Son martin té apèl Piero. Piero, ou té vé madanm, apou. Aswar, gèt pa moin, mi sort, fé out afèr, ou, in. Pran mon li si ou vé, mé aswar, moin lé pa la. Lo boug, 2 zèr d'matin, i ariv, kui, i gingn pi alé ni dovan ni dèrièr. Lo ti martin, li lé si li, la antrinn déplim lo ti fémèl martin, plim par plim. Plim par plim. Té rès dèrnié ti ponpon konmsa si konko dèrièr. Bin, lo boug la gèt in kou martin la, la klèr in kou, li di, Piero, té lé fou, oubien ti fé lo kouyon ? Ti rod fanm, la mi donn aou inn, kosa té pou fé avèk li ? Lo martin la gèt lo boug, la di, hum. Kouyon. Ti pèy sa 500 fran. Moin na lo droi pran.